matemaatikaõpetajad teevad ettepaneku eksami lävend üldse kaotada. Et kõigil oleks lihtsam ja rõõmsam linnas peonädalal liikuda, kasutage peole tulekuks ja minekuks ühistransporti, kergliikurit või jalutage. Pidulisi sõidutavad eribussid. Tere õhtust! On neljapäev, 15. juuni, TV3 eetris Tallinna uudised. Põhikooli matemaatika lõpueksamite lävend võiks olla olemata, leiavad kooliõpetajad. Arutelu on tekitanud selle kevade põhikooli matemaatika eksamid, kus suur arv õpilasi ei jõudnud lävendini ehk kukkusid läbi. Üheks põhjuseks võib olla ka matemaatika õpetajate puudus. Kuigi täpsemad andmed koolide kaupa veel tulevad, võib tänase seisuga öelda, et Tallinnas 74 koolist oli 22 selliseid koole, kus rohkem kui 30% õpilastest ei ületanud selle kevade põhikooli matemaatika eksami lävendit, milleks on 50% maksimumpunktidest. Võrdluseks olgu toodud, et pandeemiaelsel ajal 2019. aastal kehtis sama näitaja 6 Tallinna koolis. Matemaatikõpetaja mitme õppevahendi autor Allar Veelma leiab, et põhikooli lõpus eksami lävendit olla ei tohi, sest järeleksam, mis tuleb teha läbi kukkumise korral, ei ole enam riigi eksam, vaid selle paneb kokku oma õpetaja. Aga kui ta ikkagi saab nii sellise ääretult halva tulemuse, siis 3 päeva pärast ei järele eksami positiivsele tulemusele. See on nullitamine, eks ole. Et seda ei saa keegi tõsiselt võtta. Tulevase siis õppasutus ehk gümnaasiumi suhtes ongi kõige ausam, panemegi kirja selle tulemuse, mis ta sai ja sellega läheb ta siis kas kui gümnaasiumisse või kutseõppeasutusse või kuhu iganes. Viimasel 2 korona-aastal eksami lävendit ei olnudki. Haridusminister Kristina Kallas näeb aga, et lävend peaks mõõdikuna alles jääma. Pigem on tõesti küsimus selles, et miks meil on kogu aeg 25% õpilasi, kes seda lävendit ei ületa. Nii et lävend ju isenesest ei ole kõrge. Et lävend on ikkagi miinimum standard, põhikooli lõpetaja, kohustusliku hariduse lõpetaja võiks matemaatikat ikkagi miinimum standardi tasemel osata. Tallinna abilinnapea Andrei Kante sõnul ei saa Tallinna linn lävendi koha pealt kaasa rääkida, kuid iseenesest on eksamil läbikukkumiste hulk halb signaal. Kindlasti see võiks olla mingisugune süsteemne viga, mis toob endaga kaasa sellist mitte väga head tulemust. Professionaalsete matemaatikaõpetajate puudus on see, millele vihjab nii Andrei Kante kui ka Allar Veelma. Tallinna ülikoolis õpetatakse matemaatikaõpetajaid magistriõppes. Keskmiselt tuleb aastas välja 10 õpetajat. Pensionile peaks aga sel aastal minema suurusjärgus 70 matemaatikaõpetajat, teab öelda Allar Veelma. Matemaatikaga on asi mitte enam halb, vaid katastroofiline. Noorte laulu- ja tantsupeo nädalal jõuab Tallinnas üle 30 000 esineja ja kokku kuni 100 000 pealtvaatajat. Peo nädalal korraldatakse liiklus ka Tallinnas väheke ümber. Korraldajad panevad kõigile tallinlastele südamele, et oldaks head võõrustajad Tallinna külalistele ning lisaks palun olge peo nädalal liikluses eriti tähelepanelikud ja kannatlikud, sest osad pidulised on Tallinnas esimest korda. Oma teekonna planeerimiseks Tallinnas just peonädalal tasub külastada veebilehte tallinn.ee ja pealinn.ee, kuhu koondatakse olulisim info liiklusmuudatuste kohta või jälgida infot linnalehes Pealinn. Peamine sõnum, kasutage laulu- ja tantsupeole minekuks ja tulekuks kergliikurit, ühistransporti või jalutage. Linnakülalised saavad sõiduki jätta tasuta suuremata kaubakeskuste parklatesse. Sealt viib teid sihtkohta juba edasi ja tagasi buss. Kõige olulisem on loomulikult tulla pidu nautima, tulla kokku ja see on kõige olulisem sõnum loomulikult, et kõige olulisem on siiski pidu ise, laulu- ja tantsupidu, meie ühtekuuluvustunne ja meie rahva suur sündmus. Aga loomulikult sellel peol ka teised olulised kohad, millele me ikka tähelepanu pöördame, meil on tulnud kordukasutatavad nõud ja see on pandisüsteemiga külastajatele, et kindlasti seda laulupeo kodulehekülalt vaadata, kuidas see süsteem siis täpselt toimub ja loomulikult jäätemajanduses, kus me hoiame kokku jällegi korduvkasud või neid ühekordseid nõusid ja sorteerime nüüd seekord jäätmeid liigiti.
Politsei on peonädalal väljas suuremate jõududega. Meil on oluline võib-olla ka tähelepanek autojuhtidele ja teistele liiklejatele. Olge teie ka palun tähelepanelikud ja vaadake neid liiklusolusid enda ümber ikkagi. Et linna tuleb ju väga palju inimesi, kes ei ole Tallinnast pärit ja arvestad seda ka, et linnas on omajagu liiklusmuudatusi nagu nii juba. Siis olge ise ettevaatlikud ja tähelepanelikud teiste liiklejate suhtes. Võtke seda kiirust natuke vähemaks endal ja võtke rahulikult olukordi. Et ei ole mõtet liialt närvi minna mingite konfliktisituatsioonide peale, mis tekivad kindlasti. Ja see ongi, ma arvan, oluline soovitus. Peamised muudatused Tallinna tänavatel puudutavad tantsupeo piirkonda Kalevi staadioni lähistel, laulupeo piirkonda Tallinna lauluväljaku lähistel ning rongkäigu marsruuti nii enne kui pärast pidu. Meie üleskutse on väga lihtne. Ärge tulge autoga, tulge ühistranspordiga, tulge jalgrattaga, meil on 4 suurt jalgrattaparklat lauluväljaku juures ja kindlasti tooge kaasa oma veepudel, sest mitmed veekraanid on rajatud lauluväljakule, aga ka tegelikult tantsupeo paika, selleks, et inimesed saaksid ka seda ilma üle elada. Tallinna linnahalli esist kaunistavad koolilaste istutatud lilled. Õpilased 22 koolist tulid kaasa noortepeo Püha on maa, Rohepealinna, Tööõpetajate seltsi ja Rahvakunsti ja Käsitööliidu algatusega valmistada istutuskastid ning panna sinna lilled kasvama. Kokku tehti 76 kasti ja külvati sinna põllu lilli. Meil õpetajad hakkasid rääkima talgupäevadel, et kes see tahab aidata sellest kasti külvata. Ja siis mul üks sõber aitas ka, et täna ei ole siin küll. Aga siis me tahtsime teha seda. Lübim, ručnu rabotu. Täži hažu na kružok, ručnu rabotu. Pargid suurendavad Tallinna elurikkust. Kohale tulnud õpilased sildistasid kastid vastavalt koolile, kust kast tulnud on. Ka noortepidu püüab teha kõik endast oleneva, et loodusel oleks hea. On põuaperiood ning paljud majapidamised on harjunud kasutama aia kastmiseks joogivett. Oluliselt suurenenud veetarbimine võib aga kaasa tuua veevarustuse katkemise või ebaühtlase veesurve. Veeettevõtted paluvad joogiveega kastmisest hoiduda. Kes aiapidajaist ei teaks põuaperioodiga kaasnevaid ebameeldivusi? Iga hommikune lillede kasmine, pruuniks tõmbuvad taimed ning lõpuks pole kesksuveks soovis ühtki rohelist murulappi. Vaatamata iga-aastastele veeettevõtete tungivatele palvetele, kasutab suur osa eramajapidamisi kastmiseks joogivett, mis keskkonnavaates pole kuigi jätkusuutlik. Üldiselt on arvestatud, et majapidamise kohta võiks ööpäevane maht olla umbes 0,5 kanti, aga meil on sellised väga äärmuslikke näiteid, kus inimene kasutab terve kuise tarbimise mahu juba ühe päevaga ära. Et see näitab, et see joogivee ressursi kasutamine ei ole kõige optimaalsem. Tallinnal seda muret, et vesi otsa saaks õnneks pole, aidatakse naaber omavalitsusigi. Ent see ei tähenda, et suure ressursikuluga puhastatud joogivett maha peaks palama. Meie jaoks hetkel see ei ole põletav probleem, me saame hakkama. Meil on lisaks Ülemiste järvel ikkagi suur Valgala süsteem, mida me saame kasutada Ülemiste järve täiendamiseks. Inimesed vajavad seda vett esmajargus ikkagi tarbimiseks, siis lihtsalt murugude kastmine ja taimede kastmine võib-olla see ei ole parim mõte. Ma ütlen, et seda ei peaks tegema, aga peaks mõtlema alternatiivsete lahenduste peale, kuidas seda oleks võimalik teha selliselt, et joogivett mitte nagu raisata. Suvine põuaperiood on ülemaailmse kliimasoojenemise tagajärg ning kastmisvee kogumisele tuleks mõelda aasta ringselt. Kui meil on need veerohked ajad, et siis koguda seda vett mõistlikult endale ette, et seda saab põuaperioodil siis kastmises kasutada. Selleks on erinevaid võimalusi, alustades erinevatest mahutitest, mida saab täita eelnevalt, või ka rajades erinevatesse rajoonidesse veesilmasid, mis ühtepidi on nii ilus silmale vaadata, kui ka teispidi seda on võimalik hiljem siis niisutamises kasutada, kui on meie puudus käes. Kui siiski joogiveega kastmisest ei suudeta loobuda, ei tohiks seda teha hommikul 7 ja 10 vahel ja õhtul 5 ja 11 vahel, sest nendel kellaaegadel tarbitakse ühisveevärgi vett kõige enam. Tallinna lennujaam loodab saada Ryanairilt lõpliku kinnituse lennugraafikute suhtes juuli lõpuks. Siiani lendab odav lennufirma 7. sihtkohta. Sügisest tiheneb Tallinnast lendamine teiste vedajate poolt mitmel liinil.
Jutud Ryanairi lahkumisest Tallinnast on lennujaama kommertsjuhi Eero Pärkmäe sõnul ennatlikud. Praegu alles sisestavad lennufirmad graafikusse sügistalviseid lende. Kõik pole lõplikult paigas. Tänasel hetkel on talvegraafikus müügis 7 sihtkohta, mis on suurusjärgus sama, mis oli enne COVIDit 2019 aastal. Nii et ma arvan, et see ei ole märk sellest, et mingi lennufirma hakkab kuskil lahkuma. Pärkmäe kinnitab, nendel, kellel piletid ostetud, võivad olla rahulikud ja reis ära ei jää. Räägitud on Ryanairi Tallinn-Rooma liini sulgemisest, ent siingi ei saa praegu midagi kindlat väita. No, tegelikult talvegraafikume lukku saame lõplikult alles augustikuus, sest tellimuslennud tulevad ka sisse alles viimasel hetkel, aga ma arvan, et regulaarlennud peaks olema kõik sees juuni lõpuks. Loomulikult lennufirmadel mingitel põhjustel teinekord tuleb vajadus ühte või teist lendu tühistada või on see tehnilistel põhjustel, aga lennufirmad on ikkagi kindlad ja lendavad oma graafiku ära. Tallinna lennujaam on pealinna ja Eesti õhuvära. Rõõmustab see, kui lisandub siia otseliine, aga samas kurvastab, kui keegi vedajatest lahkub. Lendamine ongi emotsionaalne. Siian olid Istanbuli lennud 5 päeval nädalas. Sügises saab nädalas olema 10 väljumist. Mõnel päeval on Turkish Airlinesilt Tallinnast koguni 2 lendu. Lennud tihenevad ka teistel liinidel. Meil Aegean jätkab lendamist Ateenasse, Sun Express jätkab meil talvel lendamist Antaliasse, Air Baltic toob Tallinnasse täiendava lennuki ja kasvab meil talvel kõige rohkem ja avab liinist siis nii Tenerifele, Gran Canariale, hakkab lendama Genfi, suusareisisõpradele, aga Air Balticule kõige parem meel on see, et ta tihendab graafikuid olemasolevatel liinidel. Näiteks me saame korda Vilniuse liini, mida ärireisijad on väga igatsenud. Air Baltic lendab sügisest õhtuti Amsterdami üle Tampere. Siiani puudus meil Hollandiga õhtune ühendus. Kas teie mäletate, millised nägid Tallinna kohvikud välja 30 ja enam aastat tagasi? Näitus Lõputu kohvijoomine viib teid nostalgiareisile Tallinna vanalinnas kunagi olnud ja ka praegu töötavatesse minupaikadesse. Väljapanek lühikese jala väravatornis tutvustab ajaloolisi kohvikuid ning neile eri tellimusel valminud mööblit. Kas teie olete sellise laua taga kohvi joonud või jäätis söönud? Tõtt-öelda mina olen. Ja näitus Lõputu kohvi joomine viibki teid põgusale nostalgiareisile siin Neitsitornis. Tallinnas on aegade jooksul olnud mitmeid kordumatuid originaalmööbliga sisustatud kohvikuid, baare ja restorane. Neis on joodud kohvi ja istutud mööblil, mille taolist kusagil mujal maailmas ei ole. Pealinna esimene teada olev kohvik avati Raekoja platsil juba 1702. aastal. See näitus algab siis aastast 1702, kui tõesti Tallinnas, me teame, arhiivi andmete põhjal tegutses esimene kohvik. See tegutses siis aadressil Raekoja plats 12 praegu ja omanik oli rahvuselt hispaanlane. Näitus tutvustab ajaloolisi kohvikuid ja neile eri tellimusel valminud mööblit. Viib kohviku meeleollu läbi helirännaku ning räägib kohalikust kohvikukultuurist laiemalt. Tegelikult ongi mure selles, et kohvikud ju kaovad ootamatult. Ja tuleb välja, et tegelikult seda mööblit, mis on meile kõigile kuidagi nii tuttav ju, ja need, ka need kohvikusilte, mis on tänava pildis olnud, neid ühel hetkel enam ei ole ja nad on kadunud. Et see likvideerimine on alati nii kiire, et inimesed või need omanikud uued, nad ei pöördu muuseumi poole, nad ei paku muuseumile seda tooli või seda silti ja see rändab hoopis kuskile metalli kokkuostu. Ja kui muuseumi töötajad hakkavad siis täitust tegema, siis on tõesti päris raske ja pikk protsess, et kõike seda uuesti leida, kokku otsida, et seda meelolu uuesti taastada, seda nostalgiat niimoodi uuesti luua. Kohvikute ajalugu pääseb uudistama Neitsitorni kaudu. Muuseumikaardiga on sisse pääst tasuta. Ilmateenistuse prognoosi järgi jätkub lähipäevil väga soe ja päikesepaisteline ilm, vaid pühapäeval on oodata vihma ja kaikest. Kohe täpsemalt ka Tallinna ilmaprognoosist. Öösel vastu reedet on vähese pilvisusega sajuta ilm. Puhub muutliku suunaga tuul 1-5 meetrit sekundis. Sooja on öösel 13 kraadi. Päeval on vähese pilvisusega sajuta ilm. Puhub muutlik tuul 2-7 meetrit sekundis. Sooja tuleb 26 kraadi. Öösel vastu laupäeva on vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur öösel 13-16 kraadi. Päeval on vähese pilvisusega kuiv ilm. Sooja lubab laupäevaks 26 kraadi. Öösel vastu pühapäeva on vähese ja vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Sooja on öösel kuni 18 kraadi.
Päeval on ilm vahelduva pilvisusega. Pärast lõunal suureneb hooaja äikese vihma võimalus. Soojakraade pühapäevaks kuni 22. See oli neljapäev, 15. juuni Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab ka järele vaadata veebis pealinn.ee. Kohtumiseni taas homme õhtul kell 18.15. Head õhtut!